Mersi bann koleg de lapres pou sa pwin de pres ki nou pe tini isi la. Li pou konsern ke lenerzi. Hein? E avan, dir zot ki nou ena le nouvo General Manager du CEB, Misie Shamsiah Makoun, e le Deputy General Manager, Misie Saman, ki la. Nou ena le Chairman de Marina e IMO, Misie Elahi, e Misie Sitoel, anfin, les officiers du ministère. Donk, sa konferans de pres la, li pou axe exklizivman lor lasitiasion energetik, ki nou tou kone, ki nou koze depi kelke tan, lor lakapasite pou le CEB pou reponn a lademann, me osi li pou axe lor ki nou propoz o kabine e ki nou propoz pou lezane a venir, prinsipalman dan latranzision energetik. Ou kone, depi plis de 10 an, nou pe koz tranzision energetik avek bann plan ki finn met debout par lansien rezim. Ena proze finn reisi, ena proze pa finn reisi, me tou sela finn amenn nou azordi dan enn sitiasion kot tou sa ki nou ti pans pou arive, pa finn arive, e CEB finn retrouv li dan enn sitiasion kot kan li pe bizin sa megawat la, kouma nou dir, megawat la pa la. Donk, seki se pas, se ke mo'nn amenn enn papie kabine, enn papie lor latranzision energetik e osi lasekirite energetik. Latranzision energetik, nou kapav dir li pou dan enn mwayin term, e lasekirite energetik, li pou vinn osi avek latranzision energetik, me osi dan lon term. Donk, ki nou fer? Nou travay an kolaborasion avek le CEB, minister, biensir, le CEB, Marena, IMO. Nou travay enn plan denerzi renouvlab ki nou prezant o kabine, ki finn aksepte, ki apartir sa konferans de pres la, nou pou koumans lans bann tender pou ki diferan akter ekonomik di pei, ki nivo lokal ou internasional, kapav rant dan sa sekter la e amenn nou, kouma mo dir toultan, bann megawat ki nou bizin, kan nou pe bizin sa bann megawat la. Donk, nou pe lans enn total de 277,5 megawat. 277,5 megawat de proze ki pou dan sa bouke energetik la. Mwa, toultan, mo'nn krwar dan enn bouke energetik. Mo pa krwar dan, kouma dir, enn bouke ki ena zis gro, gro roz ladan. Me dan enn bouke ki ena inpe roz, ena inpe fer blan la, mo pa tro kone kouma li apele. Me enn bouke kot ena tou ladan. Inpe dalia, inpe fler pikan, ena enn tipe tou. Donk, nou lans sa bouke energetik la, e sa bouke energetik la, li'nn koumans pran form, dabor par sa ki zot inn trouve a Tamarind Falls. A Tamarind Falls, nou finn lans le proze de 17,5 megawat de floating PV. Les Indiens sont venus il y a une semaine à peu près. Les Indiens étaient là, zot inn CEB, zot inn fer bann tes kot bizin pe travay. Zot retourne dan 4 semenn, apepre, dan 4 semenn, pe retourne avek bann propozision ferm. Donk, sa proze la, se enn proze denerzi renouvlab, de pano fotovoltaik lor delo. Li enn premie isi, de 17,5 megawat avek batri. Tou proze ar batri dorenavan. Tou nou proze dorenavan avek batri. Kifer mo'nn met tou proze avek batri, se ki parfwa nou gagn kouran lenerzi prop dan lazourne, alor ki nou pena sa lirzans la dan lazourne. Nou problem, se 6 er a 9 er diswar. E batri pou permet nou stoke e servi leswar. E nou bann batri dorenavan pou ozalantour de 3 er de tan de batri, plizoumwin, ki nou kapav servi leswar. Donk, sa proze la, se enn proze ki nou apel National Thermal Power Corporation, hein, zot inn vini, Lenn, lor Tamarind Falls. Deziem proze nou pe lanse, se 10 fwa 10 megawat. 10 proze de 10 megawat. Nou pa pe, li apel 100 megawat, me nou pa le enn proze de enn sel gro proze de 100 megawat. Akoz nou tou kone kifer. Zour enn moter tom anpann, be se 100 megawat ki ale. Par kont, kan nou ena 10, 10 de 10, enn tom anpann, omwin 90 reste. De de anpann, 80 reste. Donk, se bann teknisien ki demann nou fer sa. Donk, 10 proze de 10 megawat, sa fer 100 megawat ki pou lanse tre prosennman la. Savedir, inn fini aprouv par Konsey de Minis, linn fini valide, donk li pou sorti, CEB pou lans bann apel dof pou ki sa ki anvi kod pou kod. Nou ena osi enn proze pou lagrikiltir. Mo pa pe koz agrivoltaik la, hein, mo pe koz lagrikiltir. Bann gro proze de 3 fwa 40 megawat. Li fer 120 megawat. Sa se pou bann dimoun ki ena kapasite lor terin, zot ena terin, zot ena mwayin, zot ena teknolozi, zot ena finans. Se bann gro proze ki pou permet latranzision osi de lindistri kanier ki nou ena. Donk, 3 fwa 40 fer 120 megawat. Sirtou pou lagrikiltir. Donk, epi, nou ena, nou gagn boukou demann lor la, mo bizin dir, agri soler. Kone, depi mo'nn rant dan minister isi, pli gro problem ki nou trouve pou lenerzi renouvlab, se terin. Proze la vini, Misie X prepar nou enn proze, Care prepar nou enn proze, Corexsolar prepar, donn nou enn proze, Misie Neotam donn nou enn proze. Apre 3 an, lagrikiltir dir ou non, sa terin la, pa pou kapav servi sa dan Lamori, pa pou kapav servi sa dan Lalmati, pa pou kapav servi sa dan Pamplemousses. Se enn prime land, inn garde pou fer lagrikiltir. Apre 3 an, ki al dekouver sa. Samem ki ena aktielman la. Samem ki ena la. Par exanp, le proze de Corexsolar, Terra inn ekrir. Terra inn dir, be, mo pa pou donn ou liv. Parski pou pas lor mo terin, mo ena bann lezot itilite mo pou fer. Konbien tan pou roule? Depi 2022 ou 2023, si mo pa tronpe, la nou ariv 2025, biento 2026. Me kan nou pou gagn megawat la pou ki bann la kapav met sa lor lani? Akoz terin. Donk, ki nou fer? Nou pe diskit avek minister Agro, mo koleg Arvind Boolell, nou pe diskit avek SIT, pou ki nou kone, enn fwa pou tout dan Moris, donn nou enn kadas, dir nou ki kote terin disponib pou fer sa bann proze la. Zour inn donn nou, mo krwar inn koumans soumet nou, hein, inn soumet nou. Alor, la, dorenavan, Misie X vini, vinn dir nou, be, mo ena enn proze de 10 megawat dan Lamori, par exanp. Me nou, dan nou map, nou pou trouve. Li dir, misie, ok, we, korek. Bien bon, Amori korek, pena problem ladan, lagrikiltir pou done. Ou, Amori ou pa pou kapav, lagrikiltir pa pou done. Prime land sa, li pou gard sa pou fer plant zanana, plant lesou, plant mo pa kone ki ete, pa pou kapav. Nou fini kone, nou pa bet lor li pou ki li vini dan 3 an, li ariv 2027, li pa la, antretan ki nou fer? Pe bizin donn kouran nou. Lakrwasans pe kontigne, batiman pe monte, lizinn pe ale, smart city pe kontigne. Se enn pozision ki nou arive azordi la. Le proze pa finn materialize o moman voulu e on se retrouve dan lasitiasion kot nou ete. Osi sinp ke sa. Donk, ki nou fer? Nou pe diskite ankor, diskite avek minister Lagrikiltir pou regle sa bann problem terin la. Que le gouvernement, d'une façon claire, cohérente, se dit que voilà bann terin disponib pou fer sa bann proze la. Seki vinn avek zot kas pou fer proze la, omwin li kone. Pa bizin atann LCP donn li, li atann donn li permi pou sa. Non. Nou osi fer sa ki nou apel agri-soler. Nou pe lans sa, samem pe lanse premie. Hein, sa pou lans an premie, nou pare lor la, agri-soler. Agri-soler, se enn melanz de agrikiltir e de soler. Savedir, bien souvan, minister Lagrikiltir dir nou, enn terin, li bon pou plant leti, plant pomdeter. Me nou pa le sanz natir terin la, nou. Nou sinpleman, so sirfas lao, pa deranz personn si nou met bann pano fotovoltaik. Fer li La Réunion, fer li dan plizier pei, sa. Savedir, dimoun, enn ti planter ou enn planter ki ena terin ki li pe plante, nou dir li, pa sanz ou natir, kontigne, me lao ou kapav met pano ou export kouran la. Donk, nou ni amwin 40 megawat, 40 megawat, a lapaz 2, zot pou trouv li, 40 megawat pou agri-soler, me enn maximum de 4 megawat par proze. Kifer nou fer li 4 megawat par proze, savedir 10 proze de 4 megawat, parski pou li kapav konekte lor enn lalign, enn rezo pli posib. Si nou ti mont li, li ti kapav gagn difikilte pou konekte lor rezo parski pwisans la pli gro. Alor, li 4 megawat de 10 proze ki bann planter, bann ki dan lesekter agrikol, bann ki konn plantasion, zot kapav melanz lede. Donk, nou pa pe sanz natir terin. Apre, ti ena enn proze a Plaine des Roches ki mo ti lanse an 2000, pa 2010, mo ti CEB. Plaine des Roches, kot Aerowatt inn fer enn park eolienn. Apre, linn pran form. Mo trouv linn pran form, ena 9 megawat laba, non? 10 megawat. 10 megawat deza instale, nou ena enn park a Plaine des Roches deza. Malerezman, tou se tan la, pa finn donn enn extansion. Nou'nn deside ki nou pou met bann eolienn ankor laba. Nou pou met ant 15 e 20 megawat deolienn laba. Savedir laba, lavantaz ki ena, plas la deza ena sa. Tes divan, kalite divan pou vir sa bann lelis la, nou kone. Koneksion, nou kone, lor rezo. Nou pena problem, gro problem EIA, parski inn fini fer EIA, ena enn park deza dan limem, enn park eolienn. Donk, li kapav al vit. Sa osi, sa proze la, CEB pou lans li. Terin la, nou bizin pran sa avek Land and Housing. Hein, ena terin, nou sinpleman bizin gagn sa terin la avek Land and Housing. Se enn terin di gouvernman, donk lesoz pou vinn pli vit. E nou kapav fer Plaine des Roches vinn sa sant dinovasion, hein, e pou lenerzi renouvlab avek bann eolienn. Donk, nou dir ki nou pou donn ant 15 e 20 megawat a Plaine des Roches, touzour avek batri. Tou proze dorenavan pou avek batri, parski nou bizin kouran ant 6 er e 9 er prinsipalman. Nou osi pran ladesizion pou ki dan nou plan de tranzision energetik, nou pran ladesizion e nou fini fer li, nou aste bann batri ki pou rant an operasion zin 2026. Zin 2026. Savedir instalasion pe fer aktielman, bann batri de 20 megawat e de 3 er tan, 3 er tan. De 3 er tan, sa bann batri la pou ed nou pou lapwint. Nou bien kone ki ant 6 er e 9 er, zafer la pa bon. Presion la monte, kan sirtou lete arive ankor plis la. Donk, nou pe bizin bann batri pou soutenir nou pou lapwint e soutenir nou osi pou fliktiasion lor rezo. Donk, nou pran ladesizion pou ki nou reget sa proze lor batri la e nou nepli aste batri de 30 minit, nou aste bann batri de 3 er tan. Nou osi pe travay lor bann ti proze. SSDG, kouma nou apele. Bann ti proze e bann proze MSDG pou bann konpagni. Kone ena boukou konpagni ki interese met pano fotovoltaik lor zot twa. Par exanp, ti ena enn, IBL est venu me voir, zot ena enn proze de 10, 15 megawat ki zot pe fer a Mori, enn konsortiom, setadir zot, sa kouran ki zot pou prodwir la, sa 10 megawat la, li konpanse kouran ki zot bann lizinn mem servi partou. Sa ed zot finansierman e sa ed le rezo. Hein? Sa ed le rezo. Donk, nou pe retravay tou sa bann skim la pou sa bann proze pou bann dimoun ki interese met bann pano lor zot lakaz. E mo bizin dir ki anmemtan, nou pe travay enn lalwa kad lor lenerzi renouvlab ki pena aktielman. Sakenn fer enn tipe kouma li le. Par exanp, ena bann konpagni ki vann bann pano fotovoltaik enn tipe partou. Mo'nn avoy sa avek misie Elahi, mo krwar trwa ka. Pe gagn de trwa konplint. Ena dimoun pa pe satisfe, lefisians pa bon, inn pey mo kas, pa'nn gagne. Donk, lwa kad la pou permet regilariz e normaliz sa sitiasion la, kot dan Moris, nou kone, tou pei ena li, hein. Les mwa antann ki tou pei, Lenn ena li, e Lafrans ena li, Portigal ena li, Lespagne ena li, be, Lalmagn ena li. Nou osi, nou bizin enn lwa kad ki mo pou amenn o parlman, ki pou vinn definir quels sont les paramètres e dan ki laliny enn tranzision energetik, lenerzi renouvlab bizin vinn dan les mœurs morisien. Donk, se SSDG e MSDG, se de skim konsernan enn tipe bann partikilie, bann konpagni. Sa se an se konsern bann proze de 277,5 megawatt ki nou pe met an santie. Li pou pran enn tipe letan, biensir, nou pa pe dir du jour au lendemain. Le premie ki pou rant an fonksion la, se sa batri de 20 megawatt zin lane prosenn. Biensir, nou ena bann proze kouma Caire, mo krwar, pe rantre. Hein, Caire, mo krwar, 20, 30 e 10. 30 e 10, savedir 40 megawatt Caire pe rant an operasion lane prosenn. Donk, sa se kote lenerzi renouvlab. Mintnan, a la paz 3, ou pou trouve, nou dir ki nou bizin donn lasans a la biomasse. Biomasse, ena enn komite chaired par le Deputy Prime Minister, konsernan la kooperasion rezional. Biomasse, se enn item ladan. Mo dan sa komite la, e komite la inn donn mwa laresponsabilite chair enn komite lor biomasse o nivo di pei. Biomasse, se kwa? Biomasse, nou pe koz wooden chips, bann koupir de bwa ki kapav brile. Sa bann koupir de bwa ki kapav brile la, se bann koupir de bwa ki aktielman pe brile an parti dan bann sodier, bann IPPs aktielman. Alteo, Terra e Omnicane. Omnicane. Tou le trwa pe brile. An ti kantite, me li pe brile. E nou pou servi biomasse pou phase out charbon gradielman. Mo ti poz enn kestion kan mo ti dan lopozision a lansien minis pou li dir ke ou pe dir ou pou phase out charbon, parski ti dir pou phase out charbon 2030. Mo ti dir, be, pou phase out charbon, nou kone, charbon se base load. Nou kone kalite de lenerzi prodwi par le charbon. Si nou le, nou tou dakor, bizin phase out charbon. Me kan ou phase out charbon, ou bizin ena enn alternativ pou dir, be, kouma pou prodwir sa kouran la? Me mem si CEB, nou pe zwe lani lenerzi renouvlab. Me le backup res le backup, hein. Pa fer erer lor la. Zour pa pou ena soley, zour ena siklonn, zour pena divan, be, lepei bizin roule. Me mo ti demande, e mo pa ti gagn repons. Me lide bann exper, se ki biomasse ena enn potansiel. La Réunion pe fer li. La Réunion pe bril biomasse, me li pe bril pellets, bann pellets ki bien pli ser. Boukou pli ser. Boukou pli ser. Me La Réunion ena lemwayin. E nou pou koz sa osi petet kan, dan sa bann akor ki nou pou signe avek l'AFD, kan, dan lavizit di prezidan Macron, be, lasistans ant Moris e La Réunion dan sa bann domenn la. Di res, mo demann Misie Macron relev sa agreement la, ki nou ti ena dan letan. Pourkwa 10 an de sela, ha? Wi, plis ki 10 an. Nou bizin remet sa agreement la an Ile de la Réunion. Nou ena lemem spesifisite. Toultan mo dir sa. La Réunion e Moris ena lemem spesifisite. Nou enn ti lil, nou ena enn rezo ferme, nou ena Lapwint, mem problem. Mem zafer, siklonn pas lor nou. Plis ou mwin mem spesifisite. Me al get enn kou. A La Réunion, petet, zot ena inpe idro plis ki nou, parski zot ena boukou de chit. Me apar sa, nou ena mem problem. E zot inn reisi zot tranzision energetik avek biomasse. Zot ena lemwayin plis ki nou, me nou ena mwin de mwayin, me nou vinn pran enn tipe letan. Donk, nou lide, se ki phase out gradielman charbon a la oter de 50% dan lezane a venir. 50%. Nou pa pe reve, pa pe dir enn sel kou pou fini ar charbon, pou bril, non. Nou pe dir 50%. E nou kone selman les IPP ki bril charbon dan Moris. Leta ne bril pa de charbon. IPP ki bril charbon. Leta roul delwil lour, prinsipalman. Alor, nou pou akselere lor sa biomass, National Biomass Framework ki nou ena la. Nou inn idantifie ki prinsipalman nou pou pran, nou pou aste li depi Lafrik di Sid. Ena inpe biomass lokal isi. Misie Djardja ki la, ki nou exper desi pou le minister. Alor, seki se pas, se ke sa tigit ki nou ena lokal la, nou pou servi li, li tre limite. Apre, nou pou bizin inporte. Nou pe travay enn tipe dan sa proze la avek lagrikiltir, avek bann IPP, avek Lasam Lagrikiltir, avek Business Mauritius, pou ki nou met enn framework debout pou ki nou inport sa bann wooden chips la, ki kapav brile pou fer le charbon gradielman, nou redwir tonaz sarbon nou inporte e nou ogmant tonaz biomas ki nou amene. Li mwin polian, biensir, nou pou bizin bril enn tipe plis. Li ena so bann ti kote, so bann ti febles. Me li pa sarbon, anou dir. Donk, sa osi, li dan nou politik. Donk, Terra, Alteo, Omnicane, zot okouran, nou pou akonpagn sa bann prodikter la pou ki nou ranplas gradielman sarbon e nou amors enn tranzision energetik ordone, se sa lide, planifie e ireversib dan sa mix energetik ki nou pena la. Nou pou ena enn mix energetik. Dan sa mix la, nou trouve, mo krwar mo'nn dir la, delwil lour pou ena inpe, divan nou pou akselere, idro nou deza ena li, sarbon nou pou ena enn tipe, biomas nou pe met ladan, e soley nou pe servi. Sesi di, toultan mwa personelman, mo'nn krwar dan lefikasite energetik. Toultan mo'nn dir sa. Mo'nn dir mwa ki la maîtrise de la demande, li va de pair avek lenerzi renouvlab. Savedir, fode pa nou galop deryer megawat. Parski toultan li pou ogmante sa. La, Misie Macron kapav dir nou, be, forecast pou 600 megawat. E dan enn an edmi, de zan, li pou vinn dir nou, be, forecast pou 620 megawat, 630 megawat. Alor, de 2028, 2029, li dir nou 700, 800. Li pou ale, li, parski kifer? Parski le devlopman di pei kontigne demann partou, pe dimande mem. La, mo'nn trouv, mo bizin fer check sa enn kou. Tribeca inn met enn gran pano pou eklere leswar la, lor so parking. Enn nouvo pano. Bizin ekrir li, demann li, si ant 6 er, 9 er pou eklere. Ha! Wi, bizin. Mo trouv inn met enn gro pano la. Mo krwar pou le period de fin dane la, li'nn met enn gro pano, apre li'nn amenn bann manez. Be, nou bizin gete. Si nou pou kapav fer de soz parey, bizin ekrir li, dir li, hein, la konsians energetik demande ki, hein, la sobriété énergétique, voilà le mot. Alor, mwa, toultan mo'nn krwar dan lefikasite energetik. Hein, servi li de fason responsab, kouma Misie Ramasawmy dir. Donk, sa, se enn kanpagn kontini. E nou'nn lans li depi, kan nou'nn lans sa la? Le 15 oktob. Zour ki nou pas an alert rouz, nou'nn lans nou kanpagn, bon, kan ti enn zour fetis pou lans sa. Hein? Nou'nn lans sa, la kanpagn d'efikasite energetik. Tou bann kamarad lapres ki la inn trouve, nou'nn servi tou radio ki ena, nou'nn servi tou zournal ki ena, nou'nn servi tou platform ki ena, nou'nn servi MBC, pou ki nou kominike avek lepiblik dan sa kanpagn d'efikasite energetik, de sobriété énergétique, de responsabilité énergétique. Tou dimoun inplike ladan. E sa, mem enn zour nou pou ena kouran sirplis, sa ve pa dir ki sa bizin arete, hein. Parski, ou kone, tou gagnan. Ou konn tegn kouran kot ou, ou gagnan. Ou konn tegn kouran kot ou, CEB pa bizin bril sertenn kiksoz ki kout extrememan ser pou fer. Lanvironnman gagne. Tou dimoun gagne. Mwa, mo apel sa negawat. Negawat. Le negawat. Se le megawat non prodwi. Nou apel sa negawat. Olie megawat, zot apel sa negawat. Be, tou dimoun, donk nou'nn lans sa kanpagn la. Enn kanpagn tre agresif, mo bizin dir. E le premie zour mem, nou ti pe lans li, nou'nn al gagn sa alert rouz la, nou'nn bizin akselere enn tipe pou dir, hein, e, wi, e apre nou'nn vinn ver, nou'nn vinn ver par de soz, hein, mo bizin dir. Bizin rann, rendons à César ce qui appartient à César. Nou'nn vinn ver parski, enn, le sekter ekonomik inn zwe le jeu. Bann lotel inn rant an stand-by, inn donn nou apepre 10 megawat, 9, 10 megawat inn donn nou. Hein, zot inn rant an stand-by, inn permet nou gagn 10 megawat. E deziem soz, se ki lapopilasion finn zwe le jeu, finn aksepte zwe le jeu. E ou kone, dan sa 35, 40 minit ki ena la, nou trouv enn deskalad, hein. Kouran la bese partou, enn sel kou, nou bann masinn ti pe repare anmemtan, nou ti ena pann, me anmemtan nou gagn 10 a 12 megawat, si mo konpran bien, apepre. Wi, 12 a megawat de lapopilasion. Sa, se lapopilasion ki amenn sa. Donk, kanpagn la ti morde. Kanpagn la finn akrose. E seki nou bizin fer mintnan, se ki nou ena enn kanpagn kontini pou ki li rant dan lemers de Morisien. Pa bizin alim bann lalimier ki pa bizin. Pa bizin met ou aircon lor 17, lor 18, lor 16, apre ou kouver ou avek kwet. Ou grelote, me ou met li lor 24, 26, 24, 25, alariger lor 24. Ou pou konfortab e sa permet CEB soulaze. Donk, sa kanpagn la, samem ver, tou korek, zonn, me moderasion, parski nou kapav al dan rouz, e rouz, sitiasion kritik. Donk, pou dir ke sa, se a kour term. Lefisians energetik, lakanpagn defikasite energetik, se a kour term. Sa bann kanpagn de renewable energy la, se a mwayin term. E long term, zot bien kone ki nou pe negosie, nou pe gete pou ki nou al enn proze de LNG de 450 a 500 megawatt dan le por. Sa, li enn gro proze. Nou pe koz boukou miliar la, boukou kas, nou pe koze la. Leta morisien, dan limem, nou pena lateknolozi. Hein? Ena boukou rapor inn fer, ena rapor dir nou pa ti ena mas kritik enn moman. Nou pena ase mas kritik, pena ase popilasion pou fer enn proze parey. Nou pe pans pou fer li an faz. Nou pe hire enn konsiltan. Hein? Tre prosennman, la, nou pe hire enn konsiltan. CEB pe pran enn konsiltan pou ki donn li bann guidelines, akonpagn nou pou sa fourniser ki pou vini la, ki pou donn nou sa proze la e sa prodwi la, hein, sa gaz la. E nou'nn koz avek Lenn, mwa mem, kan mo ti avek le Premie Minis an Enn, dan ladelegasion pou le pourparle avek le Premie Minis Modi, nou'nn dir sa, hein. Lezindien inn pran not. Du reste, kan zot inn vinn Moris, zot inn koz sa, pli zot inn al vizit le por, non? Le por, non? Mo bien dir, Port William. Zot inn al vizite. Le Zapone osi, nou bizin dir, pandan lavizit du Premie Minis, sa finn souleve, zot ena teknolozi la. La, aktielman, ena bann esanz dinformasion ant lezafer etranze e noumem, CEB, pou Zapone. E nou pe etidie osi bann posibilite o Qatar. Hein? Ena enn komite ki pe get sa, e dan le zour a venir osi, nou pou get li, donk nou pe etidie. Donk, pou dir ke se enn plan, nou pa pe dir nou pe fer enn plan revolisioner, mirak, sipa ki kalite. Nou pe sinpleman pran sa ki abitie fer dan lezot pei, nou pe replike enn tipe pou ki nou kapav reisi nou tranzision energetik. Petet boukou dimoun pou demande, keski sanz di bann lezot proze ki finn mete dan lepase? Se enn kestion lezitim. Ki sanze avek ou proze par rapor a lezot proze ki, mo sipoze zot ti pou demann mwa sa, me avan zot demann mwa, mo dir zot li. Ki sanze? Bann la osi, dan lepase, inn dir ou 40 megawatt, 30 megawatt isi, 20 megawatt isi. Non, sa ki sanze, se ki nou pe regle le problem de terin, ki enn gro obstak. Premie soz. Deziem soz, nou pe reget nou bann PPA, bann Power Purchase Agreement. Bann PPA la, li'nn drafte dan enn tan, li'nn fer so letan, anou dir, li'nn servi enn moman, me li'nn fer so letan. Sa bann PPA la, li fer ki boukou, boukou dimoun ki anvi fer le proze, bann promoter, zot bloke avek li. Nou pe diskit avek Minister de Finans pou ki nou gagn enn kad enn tipe pli business friendly, sa bann proze la. Pou ki e labank, e bann promoter, e bann investiser, zot santi zot alez pou ki sa bann proze la pran form. Parski nou bizin poz nou lakestion, kifer Lil de la Réunion zot ena satirasion de lenerzi renouvlab lor zot laliny? Kifer? E kifer nou, Moris, nou pa kapav ariv, dimwin, sorti sa 10, konbien nou ete? 18% lenerzi renouvlab, 18 pwin kiksoz poursan? 18%? La osi, ladan, bagas tou ladan la. Kifer nou pa kapav akselere nou isi e ariv enn to apresiab? E nou dir, le 60% denerzi renouvlab nou pe garde, se lane ki pe sanze. Le 60%, nou pou met target la an 2035, 2035, pa 2030. 2030, li tro pre. Ou realize, dan kelke semenn la, nou pou 2026, nou pou dan 4 an, an 2030. Enn proze pran 18 mwa, 2 an, be, li pa posib. Donk, vwala le proze ki nou prezante, ok? Vwala le proze a la nasion, vwala le proze ki, dan limem, li pa zis lenerzi renouvlab, li biomas, li LNG, li lefisians energetik, li batri. Savedir nou pe mars lor plizier lipie. Kifer mo'nn fer sa? Parski, ou kone, ena bann unexpected. Si enn laliny arive pa mars otan ki nou pe swete, ena lezot kiksoz kapav devlope. Par exanp, biomass, li pran enn tipe pli letan. Parski ena boukou de soz ki inplike. Ou bizin gagn warehouse pou koumanse, pou ramas sa biomass la. Ou bizin gagn fourniser ki asir enn dire de livrezon, lakalite. Bann IPP pou bizin sanz zot sodier, hein, se bien? Zot sodier bizin sanze. Nou bizin gagn lepri. Alor, boukou de soz ki, kikfwa, li kapav pran enn tipe pli. Se pou set rezon ki nou ena lezot kiksoz ki, antretan, pou al pli vit. Me nou pe permet latranzision energetik pran form dan plizier faset. Voilà un petit peu ce que j'avais à dire. Mo pa kone si mo'nn dir tou la. Si ena kik kestion lor le sekter energetik, nou dispoze reponn. Si pena kestion, savedir li ase kler. Yes? Sirtou koz lor PPA, ki dir ki pe regrete, ena bann rimer ki pe sirkile, ki dir ki dime finn fini signe, konsernan Terragen, eski pe revwar konsernan Alteo, konsernan Mecane. Donk, ki ou ena pou reponn par rapor a sa? Non, pena rimer, ena sertitid. Mo donn ou sertitid la. Setadir, sa ki nou'nn fer, se ki nou'nn donn bann extansion a bann kontra ki deza ti la, ki'nn fini, ki'nn donn extansion dan lepase, ki nou pe redonn extansion, parski nou dan enn sitiasion kot nou pa kapav dir non, nou pa bizin sa megawat la, sa lenerzi la. Nou pa an pozision pou fer sa la. Nou pa an pozision. Nou an pozision, le jour viendra kan nou pa pou bizin sa bann lenerzi la, kan kontra la, nou pa pe bizin li dan lintere di pei, nou va les li tonbe. Me la, azordi, valer di zour, ou realize, mem sa bann vie moter ki ena la, nou pe bizin donn extansion pou vie moter. Ou realize ki le park des IPP, li lekivalan de plis de 50 % de la prodiksion. Eski ou panse ki enn dimoun responsab kapav dir azordi la ki mo pa interese a sa 50 % de prodiksion? La, non. Kifer nou koumsa zordi? Parski rien n'a été renouvelé la, dan lepase. Ou kestion pa amenn mwa, retourn mwa dan bann vie lager la. Mwa fors bann IPP fer zot sanz sa bann moter la. Non. Enn extansion. Wi, me kapav fer zot tourn ver le renouvlab, par exanp, ena bann moter konpline, mem ki CEB pe tourn li, pe koumans fer latranzision energetik, me kouma kapav pous zot? Me ou pa ekout mwa. Non, mo konpran ena proze nouvo pe vini, mo dir, bann seki... Non, nou donn enn extansion. Enn extansion ve dir enn extansion. Enn extansion, se pa enn kontra ki nou done, ki pa ti pe done ditou. Enn extansion de kelke zane. Ziska ki nou isi, nou tir latet dan delo. Enn soz. Deziem soz, se ki nou pe amenn sa proze de biomass ki pou sanz lanatir de tou la. Zot pou bizin renouvle zot bann masinn. Zot pou bizin resanze zot bann moter. Zot pou bizin upgrade. Zot pou bizin investi. Me parski kifer? Parski ou kone, tou dimoun kone zordi, charbon e preske de lwil lour, labank nepli le finanse. Okenn lorganizasion internasional, ou get AFD ou sa ki ou le, si ou pe rod finansman, zot dir ou charbon, zot pa finanse. Zot pa finanse. Savedir, si labank pa donn kas pou sa bann proze la, mem de lwil lour, zot, li polian, zot dir ou non. Ekout, nou pa gagn kas, hein? Ki investiser pou vini ar kas pou sa isi? Pena. Alor, nou bizin kapav amenn sa tranzision la. Sakenn amenn so bout. Ou pe konpran? Tranzision a pran 10 an, 12 an. Hein? Mwa, mo pa konn si pa dan 10 an, 12 an, si mo pa ankor vivan. Me mwa, amenn mo bout, sa ki vinn apre mwa va amenn so bout, ziska ki la tranzision se fas e ki biomass pran laplas konpletman e nou eliminn charbon. Mo krwar tou dimoun dakor ki nou pa kapav kontigne ar sa zafer charbon la. Me selman pou fer li, antan ki responsab, mo bizin kapav amenn enn alternans, alternativ. Mo pa kapav dir li, di matin, aret bril charbon. Me ki pou brile? Donk, bann IPP, wi, nou donn extansion e avek, akonpagne par biomass, biensir, zot bizin renouvle zot bann. Konbien lane? 2 an, 3 an? Non, enn pe plis. La, nou pe viz, dan enn premie kou, nou pe viz 50% charbon. Dan enn premie tan, li pou pran plizier lane. Li kapav pran so 3 an, 4 an. Me antretan, nou donn bann extansion. Ena plas nou donn 2 an, 3 an extansion. Wi. Donk, yes. Wi. Pardon? LNG, li an faz. LNG, bon, nou pa ankor idantifie pei ki pou donn nou sa teknolozi la. Mwa, mo dir ou, nou ena Lenn, nou koze, nou ena Zapon, le Premie Minis inn koze, nou ena Qatar la, la nou pe gete. Alor, li pou pran enn tipe letan. Nou pa konn teknolozi la. CEB pe fer enn expression of interest. Enn konsiltan pou vinn la. Konsiltan la pou ed nou lor la. Nou pe viz enn tipe a long term. Konpran la? Mwa, mo pe viz, kan mo ena enn tipe pli dan laz, sa pou koumans pran form la, ou konpran mwa la. Me selman, se mo devwar lans li. Se mo devwar koumans li kelkepar. Pou ki lazenerasion ki ariv, zot va azoute. Ou konpran mwa la? Hein? Wi, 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 wi. Ena enn fizibilite ki bizin fer la. Teknik, finansie, terin, soil test, bizin al gete sa bann terin la, tousala, nou ena 10 ektar nou gagn, non? 10 ektar dan lepor, MPA inn donn nou. Donk, linportan se ki nou lans li. Me ena bann proze ki, biensir, bann enerzi renouvlab la, agri soler, 10 par 10, Tamarind Falls, sa bann zafer ki, mo panse, mo pa ankor vivan sa. Mo pa ankor la. 277 megawatt, touzour lor lezane a venir, lor prosin 1 an, prosin 12 mwa, ena le proze Tamarind Falls. Eski ena bann lezot proze ki, wi, on va dir ki deza an faz? Wi, wi, wi. Ena bann proze ki lanse par lansien gouvernman, ki nou koze lot zour, li pou vinn apepre 40 megawatt pou rantre lane prosenn. Ker sa. Ker. Nou ena 40 megawatt pou rantre lane prosenn. Se bann proze ki finn lanse dan le pase, hein, be, nou pa la pou blok, si enn proze pe amenn nou kiksoz de bon, nou pa la pou blok li, hein, nou pa rezet tou. Me lane prosenn, nou pe kalkil ke 40 megawatt, ou la deza la, 40 megawatt pou rant lor laliny kote lenerzi renouvlab. Donk, nou pe fer tou pou ki, mo pe pouse pou ki sa 17.5 megawatt de Tamarind Falls la, li pran form dan 15 mwa, avek Lezindien. Li pran kont, donk fin lane prosenn, hopefully, ou debi 2027, li kapav pran form. Sa osi vinn dan laliny, e lor CEB so rezervwar. Donk, nou pe pouse dan sa direksion la. Yes? Misie Minis, nou enn ti zil antoure avek lamer, nou pa servi lenerzi prodwi avek bann vag, nou pe poz sa kestion, nou pa exploit sa. Wi. Par rapor, an term prodiksion. Wi. Mo bizin dir ou ki an 2008, kikenn ti propoz mwa sa kestion la e ti propoz mwa enn proze parey, dir mwa, Wave Energy, nou apel sa, non? Wi, wi. Wave Energy. Lerla mo ti ena al Sydney, an Ostrali, pou al get sa. Mo dir ou la, mo ti ankor zenn la, hein? Zenes terib. Mo al get sa Sydney. Ler mo al laba, mo demann kot proze la ete. Mo vini, se enn misie Simonet ki ti koz avek mwa. Mo ale pou get li, omwin mo anvi trouv li de vizu. Be, ler mo al laba, mo demande dan delo la, kot li pe travay. Non, li onshore, lor laplaz, zot tir li, li ankor o staz de experimental. Kone, CEB pa pou kapav fer experyans li. Nou bizin ena kiksoz ki prouve dan plizier lane, ki zour nou pran li, nou sir ki apre kelke tan, li pa pou al problem. Mo donn ou enn exanp, ou pe koz sa. Ena batri ki inn aste 4 an de sela, apepre. Apepre 4 an, 5 an de sela. Batri la pa pe roule la. Mo pa pe koz manti la. Hein? Ena batri pa pe roule. Ki fer? Parski sa bann batri ki inn aste, petet pa ti ankor ena sa bann lexperyans, pa ti ena sa, lateknolozi pa ti ankor avanse. Pa enn telefonn sa. Bann telefonn ki ti ena avan, avek bann telefonn ki aster la. Pe ena enn diferans. Ou pa pou le servi sa telefonn ki ti, ou rapel lontan telefonn la ti sa groser la, la? Exakteman. Alor, seki se pas, se ke nou bizin et sir ki sa teknolozi la, e li kapav amenn nou, ou kone, li bon pou enn larivier, li vire donn nou 1 kilowat. Zoli sa. Me kan pe koz megawat, be, fode ki CEB satisfe ki sa pou amenn li linvestisman, vo sa ki nou pou gagne an retour, ek teknolozi la tien larout, nou pe koz 15 an, 20 an, linvestisman sa. Ou konpran? Donk nou bizin et sir. CEB ena enn laresponsabilite deklere lepei, ou kan ou rant kot ou, ou plis pez take ou. Problem se li bizin alime. Me deryer sa take la, kone ki kalite travay zot ena? Pou ki zot, ler ki ou anvi pez take la, li alime. Li pa pou kone kan ou anvi pez take ou. Enn kou ou peze, li bizin alime. Me li ena enn travay deryer. Alor, nou bizin et sir de lateknolozi ki nou vini, e pa, kone dan minister ou CEB, ou kone, tou dimoun exper aster la. Tou dimoun vinn propozision ki lor mo latab la. Tou sort kalite model. Ena inn met lor sime nef osi, enn ti zafer vire, li dir mwa, mo kapav ekler pei ar sa. Enn ti zafer vire koumsa, mo, ouais, il y a ça sur le chemin, vous avez vu ça sur l'autoroute ? Hein ? Sa mem sa roul, wi. Li tourne. Get sa lor loterout la zot monte. Aparey. Li dir mwa, mo ekler pei ar sa. Ena enn kelkin vini me voir, li dir mwa, li ena, li kapav prodwir kouran depi losean, li met enn masinn dan delo. Lerla, bien explik mwa pandan 1 er tan edmi. Apre la, mo dir li, ok, ben, faites-moi savoir dans quel pays vous avez installé cette machine. Li dir mwa, pas ankor la. Me Moris pa enn laboratwar. Pa kapav fer enn zafer koumsa, mwa. Pa kapav. Nou bizin et sir. Yes. C'est bon ? PDPM, mwa, personnelman, je suis partisan ki pou met lenerzi renouvlab, li deza tro tar. Enn reaksion, ou pa? Non. Li pa'nn dir exakteman sa, hein. Ou'nn sanz inpe natir so koze la, hein. Li pa'nn dir exakteman sa. Mo rapel tre bien ki li ti dir. Setadir ki li dir, li tro tar pou nou azout megawat a nou prodiksion deza. Parski ou kone, azout megawat firm power dan nou park, li pran 2 an, 2 an edmi. Sa osi mo, ouais, li pa on the shelf, kouma nou dir, pa bwat konserv sa. Mo ti dir sa, mo krwar, avek enn zournalis. Pa ale ou pran bwat ton, ou retrouve ou fer enn salad. Non. Nou bizin pas komann, nou bizin fer bann tes an amon, CEB ena bann travay pou fer, komann la pase, apre 2 an edmi ki konstrir sa pou ou, nou gagn li. Nou, nou ti ena 10 mwa devan nou. Ki nou'nn fer? Nou'nn rod o pli prese, nou'nn rod kouma enn dimoun responsab, quelles sont les options ki ti kapav ena devan nou. Vreman ti. Nou'nn al gete, nou dir, nou'nn al gete, nou dir, nou kapav met enn barz. Apre, nou'nn trouve ki CEB ki barz la, li pa reponn a bann latant di CEB par rapor bann spesifikasion ki bizin. Nou'nn sey enn mobile trailer, bann ti container pou kapav amenn nou 10, 15 megawat. Sa osi, nou pa finn gagn bann response ki bizin. Be, ki nou'nn fer? Nou'nn tom lor lefisians enerzetik, e CEB inn koumans lefisians enerzetik, nou pe manage ar sa ki nou ena, parski ti ena bann moter ki ti anpann, ena bann moter ki pe rantre, hein, e pou nou problem ki nou kapav ena, get par exanp, Savannah est en panne. De combien de mégawatts? 37. 37 megawat. Savannah inn fer, Omnicane, mo koz avek le direkter yer, li ena enn, sa va, enn Antonov pe pran enn avion, pe pran enn, kouma apel sa pies li pe amene la? Alternater. Ankor 60, 70 tonn. Li'nn pran enn avion pou amenn sa, enn avion ris. Ou kone kalite problem nou pe gagne ar sa la? Pou sa vini, pou sa tire, pou sa al laba. Ankor la, pa ankor regle sa. E nou pe bizin 37 megawat. 37. 37 megawat nou pe bizin ar sa la. Li anpann. Donk, pou revenir o DPM, li'nn dir tro tar, se vre, pou ki nou kapav reponn a sa lademann. Lenerzi renouvlab deza an retar. Tout fason, nou'nn akselere ar sa ki ena deza dan panie. Ou'nn trouve. Get par exanp, Corexsolar ena trwa proze, mo krwar tou le trwa proze, 30, 30 e 10. 30, 30 e 10, tou le trwa pe bloke. Ena bann proze ki an retar. Be, nou, nou pa pou kapav aksepte ki next time li an retar. Parski kifer, CEB, antretan, li pe pran bann commitment, li. Misie X, li pe fer enn lizinn lasie. Fin 2026, donn mwa 10 megawat. Me ariv St 2026, li rod so 10 megawat, li. Me antretan, kouma li gagn sa, hein? Donk, an retar, wi, se vre, tout est en retard. Se deza tro tar pou nou pas sa lete la. Me nou pe manage li avek bann teknisien ki ena, avek sa ki ena. Donk, mwa osi mo partaz sa lavi la. Me selman nou pe fer tou pou ki next time, pena retar, lakantite de retar. Pou ena enn de isi la. Me nou pa kapav earmark 230 megawat e ou gagn zis 40 megawat. Rezerv inn fini net. Ouais. Rezerv inn fini. Ouais. Sa proze 10 megawat, 10 proze la. Wi. Sa fini, tansion. Bann apel, kouma apel sa, bann request for proposal pou ena, wi. Pou sorti. Ler bann dimoun ki ena terin, bann dimoun ki ena teknolozi, ki ena kaz, zot apply. E sinon, avek soler 500 kilowatt ki ena aktielman, wi, eski bann planter, et cetera, zot finn subsidize, zot finn... Bann proze aktiel, agrivoltaik, ou pe dir la, ki up to 500 kilowatt. Yes. Wi, ki nou pe ogmant li a 4 megawatt. Wi, nou ena inpe? Nou ena inpe. Hein? Li ranpli. Li ranpli. Li ranpli. E si mo minister pe dir li ranpli, savedir seki nou ti pou done, li fini ranpli, depase, nou pe gagn ankor. Donk, se pou set rezon ki, wi, lademann le la. Donk, se pou sa ki nou dir, ena dimoun ena mwayin de met 500 la, enn tipe tipti sa, pou nou al ziska 4. Avek batri. Wi, avek batri. Bann skim la pe retravay, hein? Deza ena la, hein? Nou pe retravay enn tigit, e li pou resorti insesaman. Wi, pe azoute ankor enn tipe, wi. Enn tipe, wi, wi, wi. Savedir, si ou get bien proze la, tou lemonn se retrouv kelkepar la, hein. Sa ki ena boukou terin, li retrouv li. Sa ki ena tigit terin, li 10 megawatt. Lagrikiltir retrouv li. Lor delo, nou pe esey enn bout. Sa ki interese avek, ena dimoun metriz teknolozi divan, hein, get Aerowatt. Aerowatt metriz divan. Alor, pourkwa sa bann elis nou mete la, 1 megawatt la, par 1 megawatt? E posib, krwar, 1 ziska 2 megawatt osi. Ziska 2 megawatt, donk, bann gro lelis. Teknolozi. Donk, tou, biomas so kote, donk, enn vre bouke, mo kontan enn bouke bien partaze, mwa. Wi. Korek, se bon, mersi. Wi. Paret ki minis enerzi, paret ki le kouran va pase ant bann dirizan de lalians ki... La, nou pe koz kouran CEB la. La, nou pe koz kouran CEB, e kouran CEB bien pli inportan ki tou. Parski kouran CEB, se kouran ki fer lekonomi roule, ki fer pei roule. Mwa, mo priorite, se fer pei roule. Mo pa tann lezot kouran de kote, kouran koz. Mersi. Wi, wi, tou, tou. Kouran pas, wi, wi, kouran pas bien, kouran pas full. Wi. Kouma? Offshore wind, High Com, so UK, nou fer letid fizibilite. Wi, Angleter. Wi, nou ena, misie Makoun pe dir mwa ki nou ti ena, nou gagn High Com inn donn nou enn, pou enn feasibility offshore, hein, offshore, hein. Nou pe kalkil, vwala, nou pe panse, ena boukou de refleksion lor sa kote la, pou ki offshore wind, nou pe panse, parski ena boukou, boukou dinpak sa, hein. Ena dimoun parfwa kontan sa, ena pa kontan, ena kritik, ena tou. Me UK pe donn nou enn asistans pou fer bann etid, pou ki, dan lamezir di posib, kouma nou kapav replike sa ki nou ena lor later, nou met li laba. Se bon? Mersi.